Basi pa 30, yes, January 2025, tikupatsilani a Bon Kalindo the DC. Akutitu osazamukhulupirira munthu wandale, akuti munthu wandale ndi woopsa kwambiri. Anyway, mumvere. The DC, mwana woopsa kwambiri amene sindigwedezeka, ndipo lokutapangidwa propaganda yotani, ine sindimanyumwisidwa, ndimangoyima pa chilungamo, ndipo chilungamocho chizapitirira chifukwa dziko lino ndi la democracy. Munthu ndi woopsa kwambiri, ndipo abale anga, osadzamukhulupirira munthu, makamaka akakhala wandale. Olo atavala kolala ya white, koma as long as ni munthu wandale, osamukhulupirira. Andale ndi anthu woopsa, andale ndi anthu onama. Zaziwika tsopano kunena kuti DC ataulula chinsinsi cha ku National Statistical Office, National Statistical Office, kumene kuli umbava woopsa, kumene anthu akuba ndalama za World Bank, a Anti-Corruption Bureau anapita ndikukayimisa process ya kafukufuku amene anthu ena anapereka award contract ya 153 cars kwa munthu mmodzi. Nkhani imeneyi itapita ku dziko, Anti-Corruption Bureau inalemba kalata yoyimisa process yonse kuti chilungamo chiziwike. Komano kwachoka order from above, kuchokera ku State House, kunena kuti popeza Donald Trump wayimisa china chilichonse kuno ku Africa, kuphatikiza ku Malawi, ndalama zimenezi zituluke msangamsanga. Ndipo tikunena pano, magalimoto achezera kuthira mafuta, ndipo kudachita kupita thankala yapadera yochokera kwa akuluakulu omwewo kuti athire magalimoto azipita ku field, chifukwa akuopa kuti Donald Trump atenga ndalama zace, chifukwa mgwirizano umenewu unachitika 2024 2025, wa 2 years framework agreement. Ndipo anthu analembera, ndipo makampani owina anawina. Koma chodabwisa nchonena kuti ngakhale kunali framework agreement imene munali ndalama, kapena muli ndalama za zokwana 15 million US dollars za World Bank, akupezeka kuti akuluakulu aku NSO, ku National Statistical Office ko, akumatengano anthu amene ali outside the framework agreement, kusonyeza kuti in this case anthu awawa amene anawina contract under this agreement ali ndi ufulu kukasumira boma, ndipo alandira ndalama zaphwamwamwa. Ndi pamene mungadziwe kuti dziko la Malawi ndi dziko la anthu manjanjawidi, asataniki, makawazi, mamafiya amene amangoyang'ana ndalama ndipo sayang'ana za munthu. Chifukwa chake mwina Donald Trump watutumuka. Kodi ndalama ku Africa kuzimapita kumakapanga chani, makamaka ku Malawi? Ku Malawi ndiye kuli atsogoleri wokuba kopsa. 15 million US dollars imeneyi inali yokuti ithandizire akafukufuku osiyanasiyana, chifukwa tikuyenenso kumachitika makafukufuku ambirimbiri, mwina kuona za mmene ana akubadwira, kalemeredwe kawo, kodi zakudya zawo. Ndipo chodabwisanso china nchonena kuti mu framework agreement imene munali ndalama ngakhale za anthu ogwira ntchito. Tikunena pano, anthu akudandaula kunena kuti anagwirapo survey ina ya 28 days, kenako ayiyenjezera kuzayipasanso 14 days, ayiyenjezeranso ndikuyipasa 14 days ina. Paka lero, kuchokera chaka chatha Disembala paka na lero, no, not Disembala but Okotobala, paka na lero anthu osanalandire ndalama zawo. Anthu okuba koopsa Amalawi. Amalawi ndi ziko lathu lili ndi anthu woopsa, anthu amene sayang'aniranso za munthu ina. Olo mfuti akhoza kukutulutsira ndi kukupha nayo, bola iwo ndalama atenge. Choncho a ACB, tikuthokozeni for coming in to intervene pofuna kupulumutsa ndalama za madonors, za World Bank, zimene zili mu framework agreement, zimene anthu ena makampani ena amakahaya anawina kale ma contract. Koma lero likwachoka order, ACB itapita kale, kwachoka order from above kunena kuti anthu apitebe ku field, ndipo izizi tizakambiranabe. Cholinga akufuna abe 15 million US dollars ija, amene mmaziwa kuti akati 15 million US dollars, ndiye muichite multiply ndi ndalama yanu ingogwa daily, muona kuti ndi ndalama zoopsa kwambiri zimene ati agawane anthu. Kodi kugawana ndalama kuti siku NSO kokhatu? Ngakhale kuzomba Central Hospital, tikunena pano pa madonors atangomva kuti Donald Trump wayimisa, kumeneko kunabwera ndalama za madonors zokwana 11 million US dollars. 11 million US dollars agawanatu, agawana wiki yatha, agawana management ya kuzomba Central Hospital, pakana kukamutenga amene amapanga za accounts, amene anamuchita transfer kupita ku Blantyre. Nanga si signature yake inalimobe mu muujeni mu system? Anakamutengatu ameneyo, pakana amusayinisa, amugayirakonso ndalama. Kuli kulemera kuzomba. Inde, munamva zokuti mugule mabatire, mabatire munagula, koma mchitidwe umwaba ino ndalama 11 million US dollars imene itu tikuululani mayina. Ndipo ngati simubweza ndalama zimenezo, ndikuchekechekethwa, ndikusimikizireni, ine ndiulula mayina. Ndipo ine sindimanyengerera, chifukwa ndalama zimenezi ndi zopita kwa Amalawi. Zinali zokuti zithandizire mankhwala pa chipatalapo, zinali zokuti zithandizire mapatient, kuthandizira zakudya, kuthandizira kuchita ma renovations ena ndi ena, outreach program. Koma iniyo akuluakulu ena anunso munapasidwa kale ma transfer kuti muzipita mu Mzuzumu, koma pakana lero muliko nkobe kufuna kuba ndalama, madikira ndalama imeneyi. Ndiye tiulula mayina. Boni Kalindo abwera ndi mayina ochokera ku Zomba Central Hospital amene mwaba 11 million US dollars. Anzanu ndi awa pa NSO, nawonso akukayiyamba lero kuiba, kuidya ndalama ijayo, agawane ndi anthu aku State House. Ziko lomvetsa chisoni limene anthu achepakana lero alibe fetereza, alibe mafuta. Ndalama ngati zimenezi, zina ndi izi mukuzifupa ku MACRA kuti mukagule machini, ndiye munyatu paja. Donald Trump iye ndi no nonsense. I like the guy. Panopa walamula kunena kuti mapulogalamu onse a America ayime. Ndiye nkhani ya ma ARV iyenda bwa? Ngati ngati at this age mukumakapemphabe magesi, sindikuziwa aja munakapempha pa Mozambiki posachedwa pa, ndiye zili pati? Chifukwa posachedwa panso munapitanso ku Mozambiki kukasayinira deal ina ya magesi. Chikhalirecho tili ndi madzi pupupu, madzi angoyenda m'mitsinje yoopsa. Ndipo ngati kuli ziko limene linadalisidwa ndi Mulungu, ndi ziko la Malawi. Koma anthu ake ndi makape okhaokha, makape amene cholinga chawo chimangokhala kuba basi. Lero mukasayinira madeal ati amagesi, ndikumalinamizanso ziko kuti atagulaso chimanga ku Tanzania. Chikhalirenicho pa bodapo simanadusepo galimotolo imodzi yochokera ku Tanzania kuzagawa kunoko chimanga. Chimanga chikuchoka Malawi momuno ndikumachionesa mmatraki ngati mukutani, mukuchitenga kunja. Chimanga chikugawidwa mwa maministers, fetereza nkati. Ziko loopsa, ziko la mamafiya amene salabada. Kutero ku ndalama zakuchulukirani, zina ndi izi zili ku MEC izi. Komatu ku MEC kundemo kupangako zopusa bwanji? Ndipo ogwira ntchito a MEC niyo ni makape kwambiri, limodzi ndi awawa azanzikawa ndi makape iniyo kwambiri. Mukuyambisa pologalamu yokuti anthu azikalembesa, kuna kuti ayi ayi, anthu akalembese supplementary. Anthu onse akapita pa ujeni, mukuwabweza anthu ambiri. Blantyre girls Anthu ambiri ku Zomba, anthu ambiri ku Blantyre, anthu ambiri madera osiyanasiyana akudandaula kuti inuyo mukungoabweza anthu ali ndi chanzika kuti alembese, mukuwabweza. Amene sanalembesewo mukuti ayi, nthawi yanu inapita, ujeni, nyengo yanu yoti mulembese si imeneyi iyayi, phase yanu si iyi iyayi. Inuyo mukuzitenga kuphunzira kwambiri eti. Ndiye inu Amalawi muzifunse kuti kodi ichi ndi chisankho? Ichitu si chisankhotu. Ndipo tikupita kukavota kuti tizikamuvotera ndani, popeza anthu amene anthu okuba okhaokha? Apapa zaoneseratu kuti inuyo azipani musamale kwambiri. Azipani zosusa zachita kuoneseratu kuti ichi ndi chinyenga. Aphunzitsi akufuna akupusiseni inu, muziona ngati izi ndi zisankho. Izizi si zisankho, izi si zisankho. Akufuna madonors atani, ati apase ndalama. Ukayang'ana ku Ministry of Education, nawonso a MANEB, ndalama zonse zija zatolera iwo zija, atali ndi deficit, akupemphanso ndalama abenso kumene koko. Kodi ziko ilitu likufunika likanakhala kuti ziko la Malawi maiko kapena amagulisidwa, ilili tikanaligulisa kaye, ndikuona tione kuti kodi ma proceeds ake ayenda bwanji? Chinyengo chili ponseponse, chinyengo, ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Nchifukwa chake m'Malawi munomo lero muzaone, abale anga, mukungobadwa zipani, mungobadwa zipani chifukwa muli zachinyengo. Anthu akulemerera mundalemo, sikuti akufuna kuti akathandize anthu iyayi, akufuna akalemere. No wonder zipani zingobadwa. Komatu UTM, mwana wanga, uli bwanji UTM? Ndinanena pakati apo kuti inu akubanja samalirani, akubanja la Chilima, anthu awa ni manjanjawidi. Mukaapasa chipanichi muzaona ngakhale nkhope yake ya Chilima izachoka, azayikapo zawo. Ena ndi awo ayambisa zawo, atengatu style ya mwana uja. Koma mwana uja anali ndi choice. Mwana akati akamasankha ulo zovala zace, mwana akati akamasankha ulo colour ya chipani, umachita kudziwa kuti yes. No wonder lero li anthu ena aja akuitenga colour ija ndikumayika mma T-shirt mwawo, ndikumayikapo nkhope zawo. UTM in disarray. Ndikutha kuona anthu ambirimbiri akutuluka mu UTM. Ndipo ine ndinanena kunena kuti joka weniweni ndinu akubanja amere, koma anthu sanandikhulupirire. Ankati ine paja ndine wamadrama na pachikamwa, masewero andilowesa kwambiri, tikuferanji andilowa, ine ndine na madrama osaphunzira. Koma lero mwaziona. UTM ngati simusamala, UTM ikutha. Anthu ambiri akupita kwawo kumene anachokera. Ena ndi aja aja anka anavulala kalekale, agonani, Henry Gonani, adavulala mwana kuchoka mkono, kuchoka miyendo, mkulu wolimbikira ntchito uyo, secretary wa region. Koma anthu kumangozemba zeze zeze zeze, pakana kuchipatala osampitisa, pakana munthu ndikukhala olumala. UTM ndi zipani zina, ndiye mwaziyambisatu zipanizo, tione anthu amene muli nazo. Anthu kuti masiku ano anachenjera, amakuyimbira m'manja. Mukafunse a Happiness, kodi zinali bwanji? Anzawo ndi anzawo kumayamikira, kumayimbira m'manja. Ife dziko lonse tikufuna Happiness. Happiness anali ango ina iliyonse Happiness. Lero li Happiness atayambisa chipani zili bwa? Ndipo akapusa Happiness yo, akhoza kukavoteredwa ndi mkazache ndi anache. Ndiye izi zipani zina mukuyambazi ndi zija anthu amakuchemereranitu, ndi apa mukuperekezedwa ndi anthu atatu. Ndale ndi zoopsa. Pamene inu mukupanga mafilimu owanamiza anthu, nawonso anthu anachenjera pasiku ano, nawonso anthu akumaanamiza ndale. Atambwali sametana amaine. Koma Saulo, zikumene uliko Saulosi, iwe Saulosi, ah, chipani chija chatha basi, chipani chatha, chipani cha UTM chatha. Ndinanena kuti chipani cha UTM Ndidanena ine, ndidaloserera, ndinkanena muja nzikakhala ngati ine ndine wamisala, koma taonani tsopano likulumwe la anthu ndikutha kuona akuluakulu akuluakulu a mu UTM, olephera ndi opambana omwe, akuchoka kupita ku zipani zina. 2025 ationesa zinthu. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka. Osaiwala avitu eti, osaiwala avitu, Mulanje mulowe eti, ma estate muonemo eti, muone anthu akunyera muti eti. Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Like, share, share, Malawian cameras, subscribe.